¿Te has dado cuenta de que cuando agrego este efecto de sonido y este efecto de voz, el video se vuelve automáticamente más interesante? Mis videos y los de mis clientes pasaron de tener esto a esto cuando empecé a sumar efectos de sonido, especialmente en el gancho. No cambié la cámara, no cambié el guión, solo cambié el audio. Y no es casualidad. El sonido crea tensión y la sostiene. Si el audio es plano, la gente se va. Si el audio acompaña, la gente se queda. Por eso, si quieres que vean tus videos hasta el final, empieza a valorar los efectos de sonido como parte de la edición. Comenta la palabra sonidos y te mando una lista de audios para que uses en tus videos.